GTA 5 Trke. Hoću majko, hoću u gradsku čistoću, vidi ovog Vustija jebo svoj matir. Vidi ovo, to sad našu ulazka ja snim. Ali nisam ga ja pozvao, majmune jedan. Veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli u novi klip. Nema fejskema, zašto jebi ga? Zato što nema baterije na kameri. E, upravo tako, tako je. Jebi ga, šta je tu, vi ovo kako svira, vi kako svira, isto poremeća, znači što, dobio što trzo. Što su mi u vazduhu? Candy Shop dobio pičko mađe. E, ja iskreno ne znam ljudi, jebot, imamo Candy sa nekim kosačicama, bože moj, samo šta je ovo? Jako, o, jebem ti. Uglavnom, Sone ide, Sone se ne predaje tako lako. Oj, brate, ej, dođi ti. Prolazimo kroz vatrene obruče, vatrene krugove. Ne do bog nikom kakva trka, odmah padamo ovde. Oho, stani, alo, polako, međede. Kako ti to tako ideš, brzo i voziš? U redu, u redu. Eno, onaj, puca. To on puca, jel ti pucaš? Pa ja nisam pucao sigurno, pa ja nisam pucao. E, znači on puca, tako da njeg ćemo morati da ubijemo, ali bitno je da on tebe ubija, mene ne ubija, znači, hvala Burazaru. Uglavnom ljudi, idemo preko 2000 lajkova na ovom klipu. Ne, pa ja njega pucam, jebem sunce, ja padoh. Samo, koji stig lupan vidio sam ovu upravo. Samo jako, samo hrabro, ti mene brani, druže, što ne ide. Ne, pa puca me u glavu, puca me u glavu. Pucate u glavu, samo se vi pucajte ljudi, dole svi pišite hashtag Sone pro, normalno, majmuna, zašto, zato što sam pro majmunčina, i boli mene Karina, onaj majmun ako mene ubije, jebat ću mu mati jer neće znati ko sam, i to razumiješ, ali bože moj, ajde, ajde, nemoj, jebem ti igricu, kružnu, a puca me ovaj retard, ti si retardiran kad si ga pozvao, nisam ga ja pozvao, jebem mati, on ušao ti, on druže, sam ovdje, znači nisam ga ja pozvao. Jebo, tebe padam već peti put. Ej, ali ja prala, a hvala, hvala ovom Burazaru, kogod je veliki pozdrav za njeg, ako mene ubije jebat ću mu mater, ali da to, Bog da te ubio mislim, za sada sada je sve u redu. Sunce. Tako da, bože moj, jeli, kad se već ubijaju oni, zašto da i mi malo, ovdje moramo, čuti, znači malo smaraš, lopti. Čuti, ne ja znaš, smaram, šuti. Jel, dobro, dobro, ti majmune. Ti smaraš, sad si se servirao, ovaj retard me ispucao pičkam u mater. Šta je ovo, bada? Joj, grč me upati. Kako ima tako retardiran ljudi? Jebem ti futbal, što hoćeš, jel sto još pucati? Jebem ti košarku, ma retardiran lik. Stani balan sekund, nemojte se vi puca, sad ću ja vas riješiti odavde. Ajmo ovako. Budeš li mene, nemoj, jebem ti. Ne, izaći ću majke, jebem ti pičketina. Što si pička, brate? Koji sam ja doktor za ovo, stvarno svaka veća. A vas dvojica ste dva bota, znači to svijet još vidio nije. Udarit ću te, nemoj smarati. Oj, da sam pao sad za klub vas. Ufat, checkpoint. Udarit ću te, smaraš, udarit ću te. Da vidimo kako ide, nešte me, njekću. Njekću, druže, ajmo. Ne, pa mene ćeš kako njega gadiš. Neću, bola, ne brini. Vi... Koja si pita? Čuj ga. O, retarde ružne. Jaj, koji sam ja doktor, znači ubijam Boga u vama, znači ljudi, znate li ko je pro. Ajde. Ne možete vas dvojica meni ništa, znači, oližajte me ispod jaja, jedan i drugi, ali Burazaru, ideš one, samo jako, samo hrabro, i naravno, zašto mi, evo vidi se, dobija se, znači, ovaj, gore, ne, jebi ga sad ovaj, piši, ovaj, šta je tu je, bože moj, samo jako, samo hrabro, ovdje ćemo da bacimo jednu stiki, zašto da ne, uglavnom ljudi, šta ima kod vas, kako ste mi, imam jednu mnogo tužnu vijest. Stiki bom, bacaš pičke jedne, bacite dislike na ovaj video, sub na moj kanal, može 3-4 sad. Slušaj, čuti, majmo neba, znači imam jednu tužnu vijest da vam sopci, vidi mene, vidi mene. Minecraftaučare su pukle, žao mi je, jebi ga, glava je Sone tu velika, ali bože moj. Kad se glava ta majmunčina pegala i ruš. Znači, mislim, za lijep to razumiješ. Ne, a jesi tolka pičketina, jebem ti sunce krvalo. Oj, bože, joj, što nasjedaš, znači, ti nasjedaš, druže, ko budala, znači, ko budali šamar, tako ti nasjedaš na moje bombe, ali ljudi, znate vi da sam ja pro, uglavnom, nema, dobro, rekao sam zašto nema fejskema, jebi ga ljudi, šta je tu, je trka i do jaja, ali, bože moj. Prozno, baterija, kukurčina, šta je kukurčina, znači, druže, gledaj kako Sone igra.
Ćuti, ćuti, ne znaš kad si pička i bacaš bombe. Ja pička, druže. Jo, izvin, pičko, nisam te prepoznao, druže, ja sam doktor. Pa, pička, zaobilazi, jebe, vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo. Zaobilazi sve bombe, pusti sve njemu, zna. I, jel ona je prešla ono? Ma, prešla. Ovo je vas dvojici, nema ni na mapi, druže. Ili koji ste vi gotovi, znači, stvarno puši, vas je žao. Evo, jaja mi plaču, koliko mi vas je plaču žao. I meni, Bože moj, ti... samo jako, ne, moj, samo hrabro. Vidi, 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 vidi. Što ti je, bo, smir doživljaje, Tarzane. E, ovo, znači, Tarzane, smir doživljaje, ovaj, najbolje ići poput sredi, znate, tako ljudi, mislim, znate vi već zbog čega, jebem ali on, ti sunce, on ne baci zna. Još jedan sticky bomb da ti jebe. Nije sticky, majko, ali jebem. Je proximity. Ovo je samo jako, samo hrabro, jebute, ljep, udarit ću te u glavu, nemoj smaraš. Znači, ovo je toliko smaraš, čuj smareno ovu sporo, ali, bože moj, što pričaš ti, bolj, ja tebe ništa ne čujem, druže, i ne razumim. Smaraš i ružan si, to je to, ne moram da, ništa više reći. Jel tako, dobro, znači, nisi više reći da sam bacio još 15, sam bombi, ali jebi ga. Ali ja sam već otkrio te sve bombe, hvala ti što si šmi. Sad ćeš ti da otkriješ tek, ali, u, al prela... Vidio ovo, ispadem, frer, iz auta. Ma jebem ti femen. Ako, i treba. Jebem ti femen i sad. Nije auto nego kosilica. Stani, nije auto nego kosilica, nauči da razlikuješ automobile i kosilice. Ne, čuti, mami, da ja ovo sam sklonim uca. Ajde, udarit ću tu glavu. Sa strana, nema sad se kuda. Ne znam, nudi li ovo dozvoljno, neću, ali ova, ja sam doktor, mislim, pro, neću tako da neću pričati sa dozvoljno. Tobom, nabošću te, budi miran. Aluba, oližiš mi jaja i pitaš li mogu još, znači, tako da ja ti ne kažem, pitam ne te možeš. I ne ližem uopšte. Tuči mara u nekom evo. Kamičku, znaš ti. Oprala je stopala, jebem ti mater. Ne, tako, pa ti reći otkrio svaku moju bombu, ene. Joj, dominacija, ljudi, vidite da sam dominacija, znači, nema tu priče, nema za jebanci. Alo, bala. Bravo, hvala. Pas, kako se izražavaš? Nije kako tu reda, tako pijes, nije tu reda. Ti si ovdje stajao 5 minuta ljudi, i bombe ovo, postavljaju. Da ajde, mentalno što je bolo? Što sam ja mentalno retardiran? Jel? Jebiga, jesi. Pa nisam ja kriv što su tako rođen. Ja sada tako rođen. Marš moj mudi. Pa jebija. Ljudi moji, jel mene ko zajeba, šta se ovdje dešava, pala mi je kosilca na glavu, ali jebio i mater. A pala je tebi i nešto drugo na glavu. Idemo dalje, ovaj, samo jako, samo hrabro. Tako može da ono, like i ovaj, Instagram policija me ganja. Crta Krstin, ne može. Ne, e, ljudi, znači, šta je tu? Ajde, to ću možda reći, ovaj, ubac kad budem eto na početku klipa, znači da me zaprati na Instagramu. Aj, mene isto baci, ne budu pišći. Evo, mene isto bacio. Evo, mene isto bacio, hvala ti Šone unaprijed. Ništa. Ali neću te ubaciti. Aaaaaah! Jebe mi ti ljep i ti ubicu i trkicu. Bože moj, izvinite što psujem, ali pipi, ima 30 znači pipi, malo kasni ovaj sound efekt, ali jebi ga, šta je tu, je samo jako, samo hrabro. Bože nekom moj, se približava moj, što ne valja i ja mislim da je tu... Krško, jesi to ti? Nisam, brate moj. Ne, alo, e vi ćeš za ovo, sad si najebu, sad si najebu, znači sad si najebu, e sad ćeš vid, znači, ne, e, ne, sad ćeš. Požuri, tubo, hoćeš ikad više, neš te upcat, ne, alo, neš da te pucam, a ti mene pucaš, sad si najebu, brate, sad si najebu, znači, hashtag Krsko Majmun, hashtag Krsko Majmun, ide srce na komentar, znači, slobodno, slobodno, hashtag Krsko Majmun, jebem li ti trku i koji napad, znači, sad hashtag Krsko Majmun. Ajde u pičku svojima. O jeba ti Krsko Majmuni hashtag i mater. Sad ćeš ti biti, eto bit ćeš ti. Meni mater psuješ, dobro, dobro. Ne tebi dobro. Ko je tebi. Ben, ja matere ne diram, matere su dobre. A, dobro u redu jeba Majmune, znači sve si rekao sad. Ova, ljudi, šta radiš tu Krsko? Krsko, ne, Krsko. Oj, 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 Krsko. Jel ja to vidim, dal finiš? Ne znam ja da li... Oj, spasio te znak! Pičko jedno. Ne! Ne, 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 ne! Ne, mol, ne, nemoj sreda si uspio, majmune! Vidi finiša dole i uspio će majmun, dobro, dobro. Dobro, dobro, majmune, dobro, ajde, nije vesi, pustio sam ga ovu, trke, ali bože moj. Lepo. Šta je tu, i al faras... Promašio si sve mine, pičko jedno. A? Al te jeba liko, ovaj Krsko. Ovo zaslužuje Krsko Pro u komentarima, hashtag Krsko Pro. Šta ti problem, čuti, ustralo te, bože moj. Ubio, ej, o, i ovaj će me pobijet na kraju, mater jebu svoj. Ljudi, joj, neće, neće, ajde, ajde, upadni, upadni, upadni dole. Kraj pol finiša, kraj pol finiša. Što vili, a što o, ljebe i bož. O, ljebe, vidi ovu mater, jebat ću mu mater za, joj bože, joj karmi, joj svega, znači zaklaću ga, zaklaću ga, ajmo,
Mi, oj bože, neću stići za vrš, znači, neću stići za vrš, ljudino. O, ljebe. Ne da Bog neko, ja. Oj, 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 šta je, majmune? Ustani, ustani. Oj, oj, jebi ga sad. Šta je tu? Ajde u pičku, mater. Jebem ti, trkuj, mater. Oj, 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 oj. Ne, ne, ako me sad ubije, jebaću mu family, ako me sad ubije. Ajde, požuri, gdje ovaj... Hajde bolan platformice, idi u pičku maternu. Dolaz vam. Ne, oj, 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 hajde. Hajde, hajde, ne, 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 ne. Dobro je, dobro je, dobro je, hajde molim te, završ. Završ sad, završ. To, to, bože, završio to. Jo, ljudi, tamo sam pomislio da neću uspjeti završiti trku. Znači to, još, jebem ja ovom liku family, znači. Alo, ovaj cheat je, ljudi, jeste vi vidjeli šta čovjek radi, kak je ovo še ime delima u prostva? Kakve pa, cheat, on jebate čovjek, ni 5, ni 6. Da hoće dob dana f, znači obrnu uvce, ko malo dijete. Hajde, hajde, sviraš još, još sviraš, jebem li mu family, ljudi. Ne vezi, računat ćemo da je dobio dana f, koga jebe. Ukoliko ste uživali u ovom klipu, obavezno ga lajkujte, šerujte, subscribeujte na kanal i veliki, veliki pozdrav od Šoneta.